Hola, hola, ¿cómo están? Un gusto saludarlos. Feliz de estar con ustedes compartiendo los beneficios de nuestra línea exclusiva de aceites esenciales para niños, KidSense de Young Living. He escogido el día de hoy el Sniffles, que es ideal para el tratamiento de resfriados y de congestión nasal. Si hay algo que realmente nos preocupa es la salud de nuestros niños. El Sniffles alivia la sensación de nariz tupida, actúa inmediatamente. Esta fórmula contiene entre sus componentes principales eucalipto blue, eucalipto radiata, eucalipto globulus, el palo santo, la lavanda, el rabinsara o alcanfor, el mirto, y lo tenemos en dos presentaciones. El de 5 mililitros, frasco con gotero, que facilita el doble uso para el difusor y para aplicarse tópicamente, y la presentación de 10 mililitros rolón, que es de aplicación tópica. Se recomienda aplicar directamente en el pecho, en los hombros, en espalda, e incluso nuestros niños pueden hacerlo personalmente.